Tarlumobi di dongan ni Inang Ompung Joana boru, ya, selaku inang ketua di punguan Ina Genesis, sian las ni roha. Paloas hamu ma jo satongkin songon ganti ni tangiangnami, manang tamba ni tangiangnami di las ni rohamuna on, asa dipasahat donganmuna, kaum ibu Genesis, songon ganti ni las ni roha, tamba ni las ni roha ni nasida. Pasahat hami partingkian on tu Ina Genesis.